Acara ini disponsori oleh Pemirsa, penincapan pasien séda sangkaning COVID-19 ring Bali kantos tanggal 25 September kauningin nénten maweweh. Sampun tigang rahina Bali nénten nguningayang pasien séda, raris indik wilangan kasus anyar taler kauningin sayan tedun kantos dasaan diri. Pawewehan kasus wénten 13 diri, sané wénten ring pepitu wewidangan, dadosnyané katah wilangannyané langkungan 160.000-an diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk limang diri, salanturnyané wénten Dénpasar kauningin petang diri, Gianyar maweweh tigang diri tur Tabanan wantah adiri. Kabupatén sané nénten wénten ngawewehin kasus luiré Jembrana, Klungkung, Bangli, Karangasem, saha Buléléng. Asapunika taler indik katah wilangan pasien séda, kauningin langkungan 4.000-an diri. Lianan punika pasien kénak kauningin maweweh, nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika 23 diri. Pinih akéh rauh saking Badung miwah Dénpasar, antuk suang-suang kutus diri, Tabanan, Gianyar miwah Bangli suang-suang kalih diri, tur Buléléng wantah adiri. Jembrana, Klungkung miwah Karangasem nénten nguningayang pawewehan pasien kénak, salanturnyané wilangan pasien kasus aktif wénten 268 diri. Diah Dewi, Bali Post nguningayang.